Malina, śmietana, czekolada. 3 rzeczy, które nie mogą się nie udać. Malina ze stracciatellą. Malinowy smak. Ciemna, chrupiąca czekolada. Kurde, zapowiadało się tak sobie, bo ja tam za stracciatellą i za malinami nie za bardzo, ale to mi przypomina taką gorzką, nadziewaną w środku czekoladę. Nie wiem, czy ona akurat była, ta z moich wspomnień, z malinami, ale to mi przypomina właśnie ją. Świetne.